pinjurlo. Langring. O, lalo, aphrangsi nanglitum News 18 Diphu channel hoi pen kevang apot neli nanglitum aphan akero piparpiklo. Lapen kedamtang tarik kethom, yo. Tarik kethom lo. Tarik kedamtang tarik kethom. Labangso arni nelitum chonai candidate sir Lunsing Teron dak Langlokso ahavar nangkehumri ahut nelitum alangliphan chohang pen alangli nelitum a-church along nangkehumri apot alangliphan ta suri suri akero piparpiklo lapen aparas tame alangli nangkehumri pen ajok nelitum kachiningridun mate nelitum kachohangdun dak nelitum a-church along desk, bench avepin, chair ehum ta ave, lapusonsi nelitum nelo, amatsi nelitum mena ta cheselam un-edetlo, keduk arat saide ajok. Amatsi nelitum la mondoli hoi pen chingvaisi itum kedamtang anta jonbomlo, MAC ahut ta, MLA ahut ta, MP ahut ta jonbomlo. Itum ke kaprek a-party pen le kejokdun ta kali, BJP si dovet apot. Lapusi non dhu abang kechohang te choi ma laho amatsi nelitum la sir Lunsing Teron aphan nelitum chair hum pharo isi ra phokep chohangdunlo sitame alangli ningkang sam pen hum pharo isi nangpipo pu pen ajok alangli nelitum kehang kachiningridun arni amat tarik kethom amatsi alangli labangso ajo amatsi dak nelitum a-church along chair abang paleroklo. Lasi alangliphan abang chorupiklo, nelitum choro rin-e, labangso alamthe aputhak ke. Ante la nanglitum amondoli amen ke kosonlo? Nelitum ke Upper Langlokso Believers Eastern Church pu. Ante nanglitum ladak population ko-an bak dolo? Nelitum 127 population do. Bothe osomar lo charli amatsi dam-et. Baira si dola osomar atum, Dokmoka, Nagaon, Diphu asonsi dola. Sitame total population nelitum 127 do. Isi nelitum chiningri kangtung dolang aphrangsi kedamtang ningkan pho aphrang nelitum chinghon-nei asar Doctor Tuliram Ronghang sir nelitum aphan street light nangpilo, sitame non labangso street light abang ke henoik daklo, sitame non la puthot nelitum chiningri thu ilitum asar Lunsing Teron aphan labangso street light ta nangpi aphansi neli chiningri thulo. La-an avelo neli lamthe ke. Pining ve nelitum Langlokso havar media korte kelang arat atum aphan an nelitum pachini ponji alamthe lapu helo je, nelitum Langlokso havar aphan nelitum ladak Langlokso bojar along nelitum aphan street light nangke-ipi nelitum a-candidate mate Howraghat LA pen kachetoidun akhai Lunsing Teron sir nelitum aphan Langlokso havar aphan labangso nelitum street light mate solar light nangkepi apor abang ke nelitum aphan chorupiklo. Lapen alangli nelitum Langlokso havar aphan alangli ahin pen alangli ilitum along nelitum vote pidundet pen sitame alangli satlang longle ako sitame nelitum aphan la-an akerap nangpi thek apot alangliphan aphan choruponlo. Athema nelitum aphan Langlokso havar aphan la-an kepaphiup lapen kangtingkuk adim sitame nelitum aphan nangpathe-angpi. Lasi alangliphan chorure un-e, lasi nelitum Langlokso havar do-an arat atum sitame alangliphan nelitum choruponlo. Lapen alangli non MLA haidet pulotangte nelitum aphan ansose alangli nanglangponji pu ningthesi nelitum media along lamthe chechakpontunlo. Tangte non alangli akehai Lunsing Teron sitame ante laso street light nangpi ke ante alangli jongjong nangpi ma, mane department pen nangpilo ante? Lalo alangli nelitum aphan labangso street light nangpi ke alangli jongjong pensi nelitum aphan nangpilo. Athema nelitum labangso street light nangpi mate solar light nangpi ke alangli nelitum aphan election aphrang aphrang nangpi abangke alangli nelitum angno penap amat labangso solar nanglepo pu alangli nelitum aphan nangthan pen puthot arni election aphrang aphrangsi alangli jongjong pen alangli ajirpo atum aphan mane company aphan alangli phone kori pen alangliphan nelitum nangchechakdun pen alangli ladak election aphrang aphrang nangkepi lapen nangpathengpi ke alangli jongjong pen pusi nelitum chinipon.